Ha? Eyvah, demekre o zaman. Ya idareci, ha. Ya çıkar, burada kalsın. Ama burada kalsın, tamam. Kotî bo ya. Şerame ya, ateş. Allah Allah. Îdareci pak rê. Way birayê min ê delalî, naletî mi rê ca çinî yo. Kamyon pêro vîştirayê. Ma va naleka mi pay kenê, ma kamyon nêkar. Ma başka ju arabaya biraşin înşallah. İmran, nasik mi ana ma biber? Ha. Tamam. Tu çend milyar cezayî da? 30. 30 milyar. Çira? Qandê goşaran dewarî. Goşarî çinî. Pey piyasa çinî ya. Ha. Hadi yo sıkıntı bol millet ya. La, ez zano çiçî ra. Zamanê ci de zî pey nêdarê millet, nika zî gere xerab bûsa. La muna sorek bêwayîr a, ez şîr pêrnanê vaj, axayan de şima rê, vaj şima çina millet muna tazet kenê. Yek küpeyanê ci bizê. Axayê ma bi heywancılığı uğraşmış nêbenê ki bizanê. La ê çare ci vînenê. Çare dewlet ancak vîno, bê dewlet çare. Nê, nê, ê vînenê. Ê dewlet ra vanê, goştê dewlet ra vanê. Dewlet goşaro dana. Gerek sıkıntı, gerek milletvekili ma ayar. La, bon, bon. Çermik goşarê bol, bêrê ma dam şima. Ê Çermik ma çi kam? Ya qeyd kam bol. Ya namê Çermik a berê biroşê. Çermik de mesela zeytê heywancılığı çin ya. Türkiye'de hemen hemen en mezat o bir Sûk. He. Tamam, fina hemna Suriye ra yenê. Devam. Geliş gidiş zî bol o mesela, gidiş çıkışê Sûk zî bol o. Yeterince zî. Ya qerebalix a. Bol qerebalix. Hem însan qerebalix o hem dewar qerebalix o. Heywan baş kerdê ci. Ne, ne. Ama en qerebalix jî delal ê. Delal ê qerebalix. Herkes bir delal ê. Ama tiya şeker, tiya çi Şeytan Kuçesi yo. Tiya zî bölge Şeytan Kuçesi. Şeytan Kuçesi akşam. Ya, tiya nê qahwî rê se vanê? Nê qahwî rê se vanê? Qahwê sipî vanê. Qahwê sipî. Merhaba, merhaba. Merhaba. Ha, Türkçe konuşma. Tirkî ma vaj. Tirkî vaja o kutik bizano. La kutik nêzano Tirkî. Tezê ma. Çermik de, ne, Sûk de. Ha, Sûk de. Çi derdê şima esto? Derdê ma no Qerecdax de alışveriş keno. Bir numaralı uşkağıçı yo. Ne la? Bir numaralı bênamus o. La winî ma vaj. Bizanê. Ne, ne? Dîne ke. Ti kamî ra vanê, ney ra vanê? Ya bir proz da dirî tabii. Domu tu ra hakaret. Zewna, zewna o yo. Ha, kamcî? Zewna o yo. O? O cêrên, ti zanê. Ha. O zî dewar yeno cembazî keno. Cembazey keno. Ha. Vano ney de 2 milyar yamo, milyar û 600 roşeno. Ha. Zûrker o. Allah Allah. Ewnay. Yanî karê şima zûr nêbo nêbeno? Karê ma de zûr gerek çi nêbo? Anîna ma kerdî zûrkerî. Ama zûr rind o la. Kot ra rind o? Bon cembazê zûr nê, cembazê. Ma kerdî tenekey, teneke. Ya winî ya bira, cembaz kes zûr mekiro se dewar roşeno. Ya işte îlla tey firinda qes, firinda nêbo nêbeno. Firinda nêbo nêbeno. Tamam. Ewale. Peki xatir de şima, mi Çermik ra bol, şey, Sûk ra bol hes kerd. Sörek ra. Eyvallah. Kacî millet rê baba. Ti çi zî wazenî? Çermik ra, Çermik ra. Çimanê mi ser. Mi pey hesîyawo ke va Soreg tenê bîya germ. Millet a nêşena roje bigiro. Çima ser ma de kancî qenal sêr kê baba? Ya qenalê Dimlî ya, Çermik a. Çermik. Ne wa ka, qenalê Çermik. Ne, kanala Çermik. Ha, kanalê Zazaya. Zaza. Zaza Çermik baş. Tamam, Allah razı olsun. Çira sey Zaza ti remenê mo? Bes o, bes, Allah razı olsun. Ti tersenê, ti dewlete ra tersenê. La, nê, la, mi rê dewlet lazim a. Peki ti çi kar kenê xalê? Ti çi kar kenê? Taban kaç nêkena, se kena, ko cehalanê sûke peymena. Cehalanê sûke peymena. Zek dewlet ma esta. Emeklîye, ti emeklîye? Peki, tamam. Bira quwet bo. Nan roşeno nan. Nan roşeno, ti zazakî zanê? Nêzanê. Ma çi? Program o, program. Ne program? Programê Dimdikî. Merhaba Türkiye. Şeytan Kuçesi yo. Çira ci ra vatê Kuçê Şeytana? Verî tiya Yahudî estbî, Ermenî estbî. He. Goşkarey kerdê. He, goşkarey. He. He. Nê Muslumanê ma jî vatê, nê ze şeytanî. He. A vatê hadê ma şirê Şeytan Kuçesi. He. A hunî namê ci bîyo Şeytan Kuçesi. Ha, îno namaz nêkerdê, ci ra vatê şeytan. He. He. Ma hebî wina şim, mesela zaman to esto? Ya, o zamanê mi çinî yo. Ti çi kar kenê? Ez a tutun roşena. Çi? Tutun îşî kena. Tutun roşenê? He. Konî tutunê to kotî yo? Winî ra. Şeytan Kuçesi de. Ema şim het. Yanî ka îşê mi esto de vera cê şina. Ti şî golikî bigirê? Grubê mi esto. Dewar. Ti kot ra yenê? Ez Sînag ra. He? Çermik, Çermik. Çermik. Na kancî kanal a? Ya kanala Çermik a, kanala Zaza ya. He. Esta kanala. Tabii ya. Qe nêzana. Yo, çi esto ya? Bu un, Yıldız Un Fabrikası için ya. Budranice ya, îno akardo. Budranice. He. Budaran zana. Ramazan Yıldız esto, Hüseyin Yıldız. Budaran îno zana, zana. Çermik Zaza kanalê akardo. He. E ama no wina nêbeno ke, gerek we min çiyê to bibo. Çiçî bo? No wina beno. Mîkrofonî tepşeno. Koruma? Heya. La ema bu gurê feqîrî şima nêweno. Abi, no to winî mi rê bîyo ze mehelkî. E, warê, warê, bon, kes pulî nêşêro se, şino werdo pay. Abi, winî nêbeno. Senî nêbeno ya? Nîyarê nêbeno. Peki ma axayê şima soreyê se kenê? He? Wa ê akirê? Çiçî akerê? Ê ma hundir, ê ma bê mîkrofon. Wa axayê şima mîkrofonî akirê. Akerdo, Kanal Urfa akerd ayna. Ê pêro erebkî yayın kenê. Nê, nê, dimlî, kirdasî, erebî, tirkî. Nê, nê. Heme çî est. Ma winî nê. Ê ma sade piyaz. Abi, no emrê to nê. Ê de sade piyaz bo, sade Zaza. Ti boka, ti boka nê bancî. Ha. Tamam. Belkî no. Îlak basra keno, res kenê. Kam? Îlakî. Allah Allah. Wele. Başta kardo? Îlakî basra keno. Mo Suriye, Suriye xezîna herb. Nê, hona basra keno. Devam keno. He, devam keno. No çi se kar yanî peki Irak se kar IŞİDî? IŞİDî? He. E, van ma min kerê, ma hona devam kerê. Nê la? E, ma nêvinderdî. Kam qezenç kero? IŞİDî qezenç kero yoksa o şey Erebî, şey Irak? Irak. Irak qezenç kero. He. Çira? Başkanê Irak. Çira? Amerîka paştî dana kamî? E? Amerîka paştî dana kamî? Amerîka. Paştî dana IŞİDî yoksa dana Irakî? IŞİD. Nê la? Allah Allah. Dana IŞİD. Demek IŞİD. He. No Şeytan Kuçesi tiya. No Gümrükhanî bi. E wexto amo tiya mi müze akard. Sergî. To vîr yeno? Ez wexta qeçek bîya. La to mi ra va tiya ma anca şoyê xaloyî banî da to va. Kancî xaloyî? E to birişa pîyê minî ete. Kamî? E, cipikî berce. Ha, tamam, hadi ma şimca. Hadi şu, berce. Ha, ma şim. Ha. Hadi, hadi xatirê şima. Belediye başkanı diyecek. Tamam. Tamam. Xanim, xwet bo. Ele, ele deqê ma nê goşkarê qisey bikim finê. Ha, bira, bas. Bira, ti çi kar kenê? Bira, me de goşkarê kena. Rind o. Allah razı olsun. Ti seke, ti emnî, yemnî virazenê jî yoksa sadece tamîr kenê? Abi, tamîr kena. Kondra ene, kana kena newe. Ti nêşenî postalî newde ra virazê? Nê, newde ra nêşena. O verî hewade ya verî. To verî viraştê? Nê, mi nêviraştê. Ha. Mesela jew tamîr ra ti çend quruşî? Kondra kana kena newe. Çend quruşî genê? Jew tamîr ra mesela. Tamîr ra îşte 10 kena, 15 kena. La jew yemî bile 15 bêm ra, ti vay genê la. Dewr de heme çî de cîya. 15 qaqa yemnî xo rê xo yo. Dewr de buha de cîya. Ha, neyse, bu di qat, hîrê qat ya vîşme. No, Sureyî feqîr ê. Ha. Bu ne Abraham? Sureyî feqîr ê. Tamam, tamam. Ha, maşallah. Allah xeyrli kero. Ama sek ma şim. Namê to Muzaffer? Namê Mustafa. Bê ma şim. Ha, deniz şu, deniz şu. Ha, tamam. La kanala Zazayana da. Kon şima Zaza kanal nîya kardo la. Kanala ma ya la. Tabii ya. Ma erey mendim ne ki? Kanala Zaza. Ma erey mendim. Yanî Dimlî ayrı, Kirdasî ayrı. La Kirdasî tüm herî werî, herî werî. Şey işte la kanal. Ma bir herî werî tava çinî. Wala ma tava çinî. Ma Dimlî şo bê. Ma erey mendim, ma kanal ma newe kardo. Ma şima ma yenê. Ma newe, ma erê, ma newe virazim, ne ki? Kanalê xo, televîzyonê xo, kültür merkezi Zazakî. Bu ne ya? La, la. Tawanê min o. Bu Kirdasî millet kişer. Ne la? La wala pîyê ma ra mi jî Kirdasî ve ez kemî bi loqme. Tawanê min o. Neyse, ma şim cêr. Loqmeyê neyna tim kemî yo. Ewna bancim. Tamam, hey baş. Kotî yo? Pir mêrdekî, bêm rast. Ne tütün o. Maşallah. Kamcî? Ecrê baş. Merheba. Şima rê quwet bo. Eyvallah, eyvallah.